kesung chethan dolo, Bithung arlo, Bithung constituency arlo kosonsonsi BJP klembangphu, klembangphi atum alanglitum aron re pen, aron arkan thai pen alanglitum dak APHLC asai hem office along dam pen mundam rai, mundam plin, me kai tut, mane aphan her it it, lapuson keklem abangke, laso lahaihui aphuthak abangke DC aphan thanlo. Lasi alangli abang, DC akehaipi, DC akehaipi abang pulo, neli laso aphuthak abangke SP pen chingkipo pusi pu. Halabangso arni ke SP ke abang ave. Lasi chingkipo pusi pu, amatsi ining theklong lapuson thangta ave, alam chak ave. To damtang an damlo. Sitame pini arni pen abangke nanglitum hadak me-et mephun pensi nanglitum amei ke dolongpo puta thang alam chak ta ave. Si ining thirthe. Lasi neli ning thirthe ongsi halaso arni DC pen kachingvai ahut neli putekanglo. Nanglitum kadokave candidates kedo-an lapu Nijang Karbi Anglong anatthu candidates kedo-an abangke all party, kadokave party do-an a candidates aphan hang-iklap tha pusi putekang. Ma lasonthotsi 31 arni abangke hang ta hanglo. 31 arni abangke hang ta hanglo amat BJP pen abangke dak Socheng a candidate di. Socheng pen do lapen along kaprek ake election agent. Election agent dolo, along kaprek pen abangke avepon. Tuliram Ronghang abang vangvedet. Tuliram Ronghang abang vangvedet lapen election agent abang ta vangthuithe, vangve ke di. Ante election agent kopi aphansi kebi lonte. Candidate abangke vang kedam apor jongsi chelongle pulo tangte halabangso adim abangke election agent si asai abangke klempipo. Laphansi election agent kebi. Non ke candidate apor ave, election agent apor ave pulo tangte kopi lonte lake. Labangke abinong et abangke kevang haihe pu ora. Tuliram Ronghang kapherelo pusi neli ahin pen koklo. Tuliram Ronghang kapherelo, kathiriklo, Langchot Tarilang katherak ta do. Katherak ta do. Laso apotsi vang haihedetlo. Hamren along ta laso atomon abang nangjap rangranglo. Atumi malong along mei kedo dam ahut ta nangtheron jai ke di. Nanghangdun jojo do. Anpar ke vangri non de pusi nangpu. Sitame lahai ke netum kemathathedetlo. Nangtondun sita arjudunpo. Nangthidun sita arjudunpo pusi mathalo. Ibang nangpaphuphe tik, mei nangphidunde tik abangke chechakdunpo. Det apharman, longri apharman. Nangton thomkep sita chechakdunpo pu anlo. Pansi Bithung along tai office athengno si nangarjap, nangarjap sarti ho. Dak amatsi APHLC go back, BJP zindabad, Tuliram Ronghang zindabad, daksi hang varetlo. Sitame netum aphan ke methang aphan abangke duklip, duklip pusi netum ke chepare do methang aphan. Duklip no. Bang hang atum hangbompo. Bang kachini netum kente. Tuliram Ronghang abikar lapu-an si kejunlo. Sarpi arleng atum ho, sarpi thang chinine, pin atum si nangarjap sar. Party alam chinine lo, election alam thang chinine, pin atum si nangarjap sar. La abikar kejum onglo, rong rup arlo, ta lasonsi kethanlo, bang amei phri dun nangpo, bang aphan sap dun nangpo, bang aphan pasiksak dun nangpo pusi thanlaplo. Kopi a-example lo. Esomar, esomar atum konatlo dampo lake. Esomar, esomar atum ta laso atovar ma dam nangpo kente. Tuliram Ronghang aphansi neli arjupo. Amethang asomar aphan ta to mei nangpaphidun tha to. Nelisi pupo. Apiso aso aphan to mei nangpaphidun tha to. Alanglitum methang ke rengdok rengni hemsi do ke di. Bang kaprek kaprek bang hem arat aphansi bikar pipo, hor pipo, ok pipo, tangka pipo, bang mei kapaphidun, bang aphan kapasapdun, lahelo kente. Cherap rino alangtum hem isi cherap rino to. Apiso aso chevanlo, adon arap chevanlo to. Mei nangphidun tha to. Ta klemkle ke di, hem isi abangke isi hem arlo rengdok rengni. Lahelo kematha nangke. Itum rong aso keduk kelak atum aphan untik itum aphan nang-use po. Untik itum aphan asai nangpadampo. Lahelo. Sitame alanglitum hem isi don rap atum abangke rengdok rengni abangke do. Thang lam thang kesung ave. Arjulonglo ma Bithung arlo batai kre-isi mei kephri Tuliram Ronghang atum hem isi apiso aso cherap limsi mei nangkephidun pu arjulonglo ma mane. Arjulongle kente. Kapatherak lapen amo kapavangve abangke ilitum aphan. Tuliram Ronghang kethan nangji abangke rong arlo ke ason Bang along mei kepridun, bang aphan kepasiksakdun ke klemri komarli. Lo kacharli, rong arlo mesen mesen pen nangtum japonnoi pusi thanmum nangji mati. Lasi lake isi angthek lo, Tuliram Ronghang ke Karbi Anglong arlo ha kedamtang ta CEM kemanji a-ot ta ave, EM kemanji a-ot ta ave, MAC kemanji a-ot ta ave, lapen non ephrang ong lake kemanji a-ot ave ong ong lake. Bithung arat aphansi chiningrilo neli ahin pen. Athema Hamren arat ta hadak ke vote nangjokdun longle, Kopili arat ta vote nangjokdun longle, lapen kaprek kaprek arat ta vote kenangjokdun longle. Nanglitum matha peme tha. La pini current bill kipiji aphan, pini se karkliji aphan, vo kenam lok aphan, pini school fees kipiji aphan 500, la nangpilok nangpilok pen ke itum khei rengre. Nanglitum ta lake nangli kai si reng-i un-e lake. Ne ko-an chupo laso 500, ne ko-an laso se karkli pen nangli kereng-i unpo, ne ko-an nangli laso school fees pi pen nangli kereng-i unpo. Nelitum aphan nangcherapdun non. Nelitum si lamchak nangpilo Karbi Anglong arlo, kopima avarsai kedo-an ke nelitum ke Karbi Karbak pen tribal arat aphansi nelitum ke ronpo bakpo, ki kachingthur avarsai ke nelitum pipo lake. Nelitum si guarantee chipilo. Nelitum kachari pon atum abang ke lalo, nanglitum bang along chohang jok plot, bang along chorek jok plot, nangli methang asomar aphan, nangli school fees kipiji aphan ta bang along chohang dam nangset pute dak keduk kali mande lake. Nangli methang asomar lo kacharli aphan nangli Tuliram Ronghang along 500 chohang nangkok pute keduk kali mande lake. Keduk lo ke ilitum. Ante ningkan 10, ningkan 20, ningkan 100 ta pu kachohang lok ma ilitum. Ilitum ning hanghe ma, kadokave ta methang kengri pen kacharjap he, la ning hanghe ma ilitum. Emethang kengri pen kacharjap pen bang along chohang jok plot. Laso abangsi kenai ke ante. Komantu laso komat sa chelarpo ke ante. Tuliram Ronghang alongsi hem isi tangka chibi hupo. Daksi itum ke chohang amchet, chohang amchet la pulok ma ilitum ke ante. Ekai isi ta laphan lo mande itum ke kachikipo ke ante. Lake isi aphamri lo lake. Bang nangkok pring lo. Bang nang-et chok si nangvungrin lo lake. Nangli konane dam ingtung sitame Tuliram Ronghang pu nangvungkek pu nangli cheterek un-e. Pi apotlo nangli along tangka avedet. Nangli pupo kachetheng kachechok ke chokche komarli. Itum klem ta bangli. Lasi nangli pupo ke di. Sitame Tuliram Ronghang abang pu nangvungkek kek po. Kalilo. Kachechok kachetheng si kemelo pupo. Neli isi example si pipo. APHLC along klem abangphu Ingchin Langso pen Teron asangho. APHLC along ke klem tik abang ke alangli ingsamjin. Jok pen chebong be chingchek chebang aphan ingchek der pon ta avelang. Pi apotlo athema dak kejapon atum ke mesen apotlo. Tuliram Ronghang along arnisi arni ke join dun, chepa-ok dun, arnisi angbong chetevar phak aso kamatha. Kaprek arni ke APHLC atum meeting bidamlo, halabangso chingki mesen a Teron asangho, ingsamjin a Teron asangho si APHLC a meeting along ke atar oidun japlo. Matha tha to. Ingsamjin a ne constituency arlo ke lason klemri, ne therak meme bo ningje tha to. Ta ningjeje ke ante. Lasi don atum, rap atum, chiningrilo, Tuliram Ronghang son son agunda aphan abang ke Karbi Anglong lo hor kipi abang ke labang ke chokchelo ilitum. Kamatha si kirla nangpo. Lapen la BJP atum son son la, Pawan Kumar, Ajit Kumar Dey, Madhurjya Dhekial Phukan, bang kona aso atum aphan dak ticket kipi ke lake therak memelo ke ante. Phiri memelo lake. Non hala Bongali atum ta akaprek satellite Bengali Council, akaprek akangthim nangkehangdun. Chief Minister Himanta Biswa Sarma ta puthulo. Bokajan aphan ke akaprek a district kapamanji aphan abang ke arni dingdilo puta ningje tekang. Hala ke, halabangso district ke bang kona aphanlo, kona aso aphanlo. Laheihui helo. Lasi jongsi det longri cheraikomji, khei longri reng nangji pulo tangte nelitum nang-arjapilo. Dukpik sita thang avedet sita, chum avedet sita nang-arjapilo yo. Nanglitum aphansi nang-arjapilo. Nelitum nanglitum aphan thangta chohanghe. Subhash Chandra Bose abang pulo, "तुम मुझे खून दो, मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा।" Subhash Chandra Bose abang ke rat aphan ke avi si kehang. Avi nangpinon, ne det longsi nangpajokpo pusi pu. Nelitum aphan avi ta nangchipi nangne. Nelitum ke vote pakpak tame. La nangthengtang mana choho. Torch arjan lo nangthengun tam non Karbi Anglong arat ke-on ma kedo-an ke torch arjan lo nangthengun tam tam anta chok. Nangchomat tha labangso asong aphan. Nelitum aphan nangchomat tha. Nelitum arjaplo, det longri khei apharman nelitum klem pameji pusi nangbarlo. Lasi kadokave Karbi Anglong arat kedo-an sitame nanglitum munthi pamera hem isi apor che-en pen, munthi parsik pen nelitum along nangchetongdun ik tha. Latum si pirthe langdet charidet do, tangka maha chibui hup, jakong horang latum chepangrum hup aphi an abangke nangli pen neli thangta bi-unit pu. Lasi non la ilitum ajakong kedo esek si latum aphan itum ho-or kipi abangke ington nangpo. Lasi jasemet abangke Bithung a constituency pen Tuliram Ronghang aphan ho-or kipi pulotangte nanglitum matha ding non lake Bithung arlo abangke lake kachechok, kachetheng, kachether, kachehap, hem kiphri, rong rup arlo soluk sodak laso atomon, laso atomon donangji, lason donangji pu kachekroidunlo ilitum. Lasi jongsi ilitum rengdok rengni kacharli ahin paphrang nangji pu kedam, hapu kedam ta itum ining thirklong pen thang phere jok phlot. Itum jo matha phlot pen, matha phlot pensi nahok ta kedam, ining samjin pensi kedam, laso, lason ahamphang, lason ahavar jongsi nangji pulotangte Tuliram Ronghang aphan abangke dak pen terek nang. Nelitum karjulong abangke asonlo. Lake isi allegation abang pinangkokpo. Karjulong alam. Alangli along keklemdun abangphu atum, ajahak atum hadak pen nangbar-etlo. Klemdundedetlo. Halatum nangkethan ke lapu helo. Tuliram Ronghang amethang si ningjedun vekveklo. Nangtum la APHLC amei atum phri thema, phri thema pusi pudundun. Kehoidundun. Lasonsi pupu. Sitame pini arni anta APHLC asong ke lason ke lam than mum me penang jok aphan ta. Nelitum kethan kemum ke lahelo. Arong tin along ta don kep do pulotangte don kep ta APHLC aphan kroilapji pu ke-un-e dei. Komane don isi, edon abak ke kroikre abang doji mene. Sita hala edon vet ta akaprek aparty pulotangte laphan ta nangtum langplot langsit dongret abangke klemri. Rong isi angbong chebongri, chingchekri, chelangsinetri pusi nelitum ke kethan than. Hala kekroikre lang abang aphan than pame non, mum pame non, pekroi non. Lasi nelitum ke kethan kemum. Lasi kejapon. Lasi non Karbi Anglong arat lapen Bithung arat abangke non alanglitum, nanglitum kamatha nangji abangke koloso akamatha, koloso akejapon aphansi nanglitum ho-or pidunpo. Chechok nangji, chetheng nangji, hem chiphri nangji, rong arat chechok nangji pu aphansi ho-or pidunpo ma, kroipo ma, mate rong isi chechokri, chebohongri, me-et mephun pen donangji pu kamatha pu kejapon aphansi kroipo ma. Lasi jongsi rong arlo chechok nangji, chetheng nangji, chiphlung nangji, lason jongsi nanglitum kroi pulotangte Tuliram Ronghang aphan vote pinon.